أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. من اتقاه وتوكل عليه يجعل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اتخذ القرآن سبيلا إلى ربه ومنهجا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أعلام الهدى ومصابيح الدجى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kita senantiasa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah, karena sesungguhnya keimanan dan ketakwaan adalah bekal terbaik yang dapat kita bawa untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman: "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Dan berbekallah, sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Ma'asyiral muslimin, sesungguhnya keimanan dan ketakwaan tidak hanya tercermin dalam ibadah-ibadah yang sifatnya ritual saja, akan tetapi ia juga tercermin dalam akhlak yang kita tunjukkan dalam kehidupan sehari-hari. Di antara akhlak tersebut yang semestinya kita sebagai umat Islam senantiasa memegang teguh dan senantiasa mengembannya adalah amanah dan adil. Sesungguhnya amanah dan adil ini, ma'asyiral muslimin, bukan hanya sekedar nilai moral yang positif, akan tetapi ia merupakan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala secara langsung, dan ia merupakan syarat tegaknya kehidupan individu, kehidupan keluarga, masyarakat, bahkan negara. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nisa ayat ke-58, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl. Sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kalian untuk menyampaikan amanah kepada yang berhak untuk memikulnya,
Dan apabila kalian menetapkan suatu hukum di antara manusia, hendaknya kalian menetapkan dengan adil. Ma'asyiral muslimin, dalam ayat ini Allah menyandingkan amanah dan adil sekaligus. Ini menunjukkan kepada kita bahwasannya amanah dan adil merupakan dua pilar yang tidak terpisahkan. Bahkan satu dengan yang lainnya merupakan dua hal yang saling melengkapi. Amanah secara bahasa adalah diddul khiyanah, yang berarti lawan daripada khianat. Artinya, ketika kita tidak melaksanakan amanah yang dibebankan kepada kita, maka kita telah berkhianat. Adapun secara istilah, banyak definisi dari para ulama. Di antaranya adalah yang sudah dijelaskan oleh Ar-Raghib Al-Asfahani dalam Mufradat fi Alfadhil Quran. Beliau menjelaskan bahwasannya amanah adalah kullu mafturida 'ala al-insan fi amrid din wad dunya. Segala hal yang dibebankan kepada manusia dalam hal agama maupun dunia. Ma'asyiral muslimin, dari definisi ini kita dapat mengambil kesimpulan bahwasannya amanah adalah segala hal yang dibebankan kepada kita dalam hal-hal agama kita maupun hal-hal dunia kita. Maka perintah-perintah Allah adalah amanah. Barang siapa yang tidak melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, maka berarti dia tidak amanah. Maka berarti dia telah mengkhianati amanah yang sudah dibebankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal-hal dunia kita, apa-apa yang telah dirizkikan, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, keluarga kita, anak-anak kita, harta-harta kita, kesehatan kita, semuanya merupakan amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap amanah yang dibebankan kepada kita, ma'asyiral muslimin, akan dimintai pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka bertakwalah kepada Allah. Bertakwalah kepada Allah terhadap amanah-amanah yang sudah dibebankan kepada kita. Sesungguhnya amanah ini merupakan sesuatu yang berat. Ia sesuatu yang sangat besar. Sampai langit, bumi, gunung tidak ingin untuk memikul amanah ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Ahzab ayat ke-72. Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa'abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Sesungguhnya kami menawarkan amanah kepada langit, bumi dan gunung, namun semuanya enggan untuk memikulnya dan mereka khawatir akan mengkhianatinya. Lalu manusia memikul amanah tersebut. Maka ma'asyiral muslimin, kita perlu menyadari bahwasannya segala sesuatu yang dititipkan kepada kita semuanya adalah amanah. Dan orang yang dan amanah ya, dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan amanah ini sebagai indikator kesempurnaan keimanan seseorang. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La imana liman la amanata lah." Tidak sempurna iman seseorang yang tidak amanah. Hadis riwayat Ahmad. Bahkan orang yang tidak amanah ini, ma'asyiral muslimin, Allah jadikan sebagai tanda kemunafikan seseorang. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa idza tumina khana, apabila diberi amanah ia berkhianat. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kerusakan yang terjadi akhir-akhir ini, banyaknya korupsi, banyaknya kezaliman yang terjadi, manipulasi data, penipuan bisnis dan lain sebagainya, semuanya berawal dari hilangnya amanah. Hilangnya amanah. Semuanya berawal dari hilangnya amanah. Tidakkah kita lihat hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, "Idza dhuyyatil amanatu fantadhiris sa'ah." Apabila amanah telah hilang, maka tunggulah kehancuran, tunggulah hari kiamat.
Para sahabat bertanya, bagaimana ya Rasulullah? Maka beliau bersabda, idza usidal amru ila ghairi ahlihi, apabila perkara diamanahkan kepada orang yang bukan ahlinya, fantadhiris sa'ah, maka tunggulah kehancuran, tunggulah kiamat. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana generasi terdahulu begitu amanah. Kita lihat salah seorang yang bernama Umar bin Abdul Aziz. Ketika beliau diamanahkan sebagai khalifah, ketika itu lampu minyak beliau yang didanai oleh negara beliau gunakan untuk memerintah negara. Namun ketika seorang daripada keluarga beliau datang kepada beliau untuk membicarakan hal-hal yang pribadi, maka beliau mengganti minyak lampu tersebut dengan minyak lampu milik beliau pribadi. Ketika ditanya mengapa? Karena minyak lampu yang sebelumnya dibayar menggunakan uang negara, maka sepatutnya digunakan juga untuk hal-hal yang berkaitan dengan negara. Lalu ketika seseorang tersebut datang untuk membicarakan hal-hal yang sifatnya pribadi, maka beliau mengganti lampu tersebut dengan lampu milik beliau pribadi. Itu adalah amanah. Yang kedua adalah adil. Adil itu adalah menempatkan sesuatu pada tempatnya. Ketika seseorang tidak adil, maka dia telah zalim, karena lawan daripada adil adalah zalim. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam sebuah ayat yang sering sekali kita kutip di hari Jumat. Allah berfirman, "Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan." Sesungguhnya Allah memerintahkan untuk berlaku adil dan berbuat ihsan. Saking pentingnya keadilan ini ma'asyiral muslimin, sampai-sampai kita juga dituntut, diperintahkan oleh Allah untuk berlaku adil bahkan kepada orang-orang yang membenci kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Janganlah kebencian kalian kepada suatu kaum kemudian membuat kalian untuk tidak berlaku adil. Berlaku adillah, karena adil itu lebih dekat kepada takwa. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-muqsituna 'ala manabir min nurin 'inda Allah." Orang-orang yang adil akan berada di atas mimbar-mimbar cahaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka ma'asyiral muslimin, amanah dan adil merupakan dua akhlak yang seharusnya kita sebagai umat Islam senantiasa untuk mengembannya, memegang teguh agar tercipta masyarakat yang sejahtera, masyarakat yang makmur dan tidak ada kezaliman karena disebabkan hilangnya amanah dan keadilan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. فيا قاضي الحاجات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان اللهم أحينا سعداء وأمتنا شهداء واحشرنا بزمرة المصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم لا تمنع دعاءنا بذنوبنا ولا تمنع رحمتك علينا بمعاصينا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر